Belleri taga , ta teab , et ma olen kuskil ja siis ma tulen välja lasen ta maha . seal Belleris on alati üks relv . kas legit mitte kedagi ei taha shooting range'i või ? peab tulema . loodetavasti vist ei tulegi . näe , nüüd oli VSS siin vetsus . oh , M416 . hea teil . aa , veel üks . täna shooting range ei ole üldse nii pasane . minu meelest on nüüd okei . või ? see on cool lihtsalt igal pool . ei mahu rohkem kuule . sama selja võtta . Bingo . Pick up energy drink . türa , siin on kolm automaati , what the fuck . kolm M416 . kaks shot , kolm shotgun'i ja üks VSS . Pole paha . Pole paha . ei , ma ei taha skuadi . oleks siis skuadi mini . türa , ma ei viitsi väga minna seda teatrisse . samast tegelikult nagu võiks ära käia . okei , siin on neli shotgun'i , never mind . kui ma nüüd autoga leiaks , siis oleks perfektne lihtsalt . ah , bingo , uuase . uuase . paps võiks õhtul koju tulla . noh , see delay on päris okei . mis delay ? üritan striimida põpuke . kas striimida ? Youtube'i jah . Youtube'i või ? aga see pigem nagu hakib vist . Fogi või ? ma olen troppi järgi uuesti , noh lennab .